Khapangni tahutai bukuksong jora kaisao obhai mangpili nungkani bagoi Tripura hasteni joto lukurok belai kharam khulaijak belai mukti yorlaijak borong monang NC Development Netri bai puila IPF ni bodol songjak khru o jorao obono kaisa bokthai no Tripuralan Nores Tripuralan mayasa coba mothagia jengjoto noglaika o tabukni tong halokni hamjak mungni mari hamjak mungni bothai yapari khalamnai sabo tini kisisa jeng korchalai khabani dakhai bukuksong jengjoto nogo saimano jora kaisao bodol kaisani bising bothallaimani tothallaimani bosong kaisani bising tanlaimani surlaimani alango thalaimani nini buni bosong bai bungsu khajak bo jeng hanangasia obo hai jora rogo borong manang kotai salamjak kumul program thangdo minister NC Development Netri bai ini abo jotono gosiu mananai odo ang program bo hamjak dani phirunglangnai odo khana phaine blogo hamjak khailangnai phirunglangnai khana phaine abo NC Development Netri bai no ungkha ini kumulung thayo borokni dugu guthong panda o pandao hanani bagai gathering kha bormura hatai oro berekri thai boskango jeng mankha oro mungya kami block ni chairman boromona sar Sudil Deborma boba geseko sar buliana pungham nono notice korang siralo hambai ang bon notice korang channel no usuro borok langai thangtong nang tini tinoro East Island Division jeng tini astosoni plus thangtongo prai tini brurti ka phino prai 16টা আর পরে নেক্সট দङ প্রায় 10টার উপর তাই সিকন সিকন গাড়ি দङ আমা হাইকে টোটাল সিনি 800 প্লাস তাবুকse রতে হাই দङ ini ni noroni nini je knowledge ho bobo tong noroni bodol ni bakhatei bo issue yak Tripuralenda yakaba bobo no tui noroni tini andolon yakaba lungpana ini sini state level mass gathering kumulungo khaijaka 2 December tini aboni bagai जों asal hungkachini NC sarni netrite botini sorgio thangpono bini je wansukmani bonosi bini samung tangbaino जों tangani bagai smai tangjak jotto Tripurani IPF tini je Tripuraland demand je NC sar saiklangmani abo जों maya thot andolon khainai aboni bagai जों toria o andolon जों khaidongo ebong tini je kumulungo ekdom sini sara Tripura rajyoni borok khaidongo Kanchanponni ni sara হাজার হাজারনি ke প্রায় হাজার borok khaidongo amo haideno जों boskango je Tripuraland mayasa जों andolon khainai boskango जों mothagia chini andolon जों je গণতন্ত্র যে আইন দমনি অবনি রায়গাতে जों andolon khainai bagai जों tini oboni bagai mass gathering जों khaidong bobo oriti borong manang sartao phada hasene ro final to tini phainai Buduland ni MLA angbung je pokrongka tini sor tamuhni taha tongo bo phainai ebong tai chini oroni rajyoni ungi minister tai state ni chini IPF ni president tai general secretary tai joto adang chong oro manjangnai khapani rakta bukuksona khnai mara khna borong mana Sudil Deborma ni kutui obo khursa tai gelayo jora kaisao 25 বছর বাম শাসন তংগ্রু সংগ্রামমানি yaprini khorang youth IPF tini o khorang no thangai barar hatto ni kunjugo thangai kunju nathongo hongbung mani tabuk bohamya haini bagino 2023 ni bidan sababo thuitutui ongoi thangmani IPF tino naitugui borok ticket ma bagbani abo borong manang NC Development tuituli klangjak bai oboro khibui maya o barat hatto ni habang naitugui no borong manang sugla bai borong je NC Development ni pusajono ticket ma dimani abo bugui tini 99 duganai notice korang habano kutumache pusto borong Metodi tongo yakaiba borok haino haitaisa o bormura bono jora kaisabo 10 din komani o condition khai marane moto borok ta togo notice korang sile habano ki bakhakai majui tode kulungkha